Guys, ito na yung update sa kamutihan natin, guys. Ito na yung kamutihan. Nagka-uwi na rin ako. Malaki na yung kamuting kahoy. Malaki-laki na yung mga kamuting kahoy. Malaki-laki na yung kamuting kahoy. Hanggang dito yun eh. Yung iba hindi nabuhay. Yung kamuti. Malabong na yung kamuti. Mataba yung kamuti. Hanggang dito yung kamuti. Yung kamuting kahoy dito. Yung ibang kamuting kahoy malalaki. Yung iba maliliit. Ito wala pa sigurong laman tong kamuti kasi 2 buwan pa lang to eh. Medyo mataba.